Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Wellesteen. Wäert Dir bei de Walen am Oktober dëst Joer nach eemol mat op der Lëscht stoen? Vun der Kandidatur, do war nach ni eng Diskussioun, datt ech net giff matgoen. Op där aner Säit, als vue que datt ech dee leschte Buergermeeschter vun der Gemeng Welleschten sinn, do geet e jo dann och mat an d'Annalen an. Ok, mee op där aner Säit hunn ech och mat ugestiwwelt fir déi, fir déi, fir déi Fusioun hei, fir déi e bëssen ze forcéieren. Also huet en op där aner Säit awer och eng gewëss Verflichtung, fir dann seng Kandidatur nach eng Kéier ze stellen, fir dann och ze kucken, déi Iddien, déi a sech de Moment lafen, datt en déi och an de, oder verséiche kann, och an de zukünftiger Gemeng Schengen ze ënnerstëtzen. An och do vläicht tatkräfteg eng Hand mat unzepaken. Wéi eng Projete si fir déi nächst Zukunft dann hei an der Gemeng virgesinn? Fir d'Zukunft a sech kann een do soen, fir 2011 si Projeten hei virgesinn, déi a sech am Lafende sinn. Do hu mer e polyvalent Gebai fir d'Pompjeeën, fir d'Musek, fir d'Gemengen, techneschen Service vun der Gemeng. Des Weideren hu mer e Waasserbasseng zu Schwéidsbengen, deen och am Gaang ass fierdeggestallt ze hunn. Dann natierlech si mer op Vue vun der Kläranlag, déi mir jo, wou mir eng Gemeinschaft hu mat Réimech, mat Schengen a mat Beech an Däitschland. Do si mer dann am Gaang Kollekteren ze leeën an och den Assainissement, wéi seet een esou schéin, dat ass am Rayon vun dem Possenhaus, wou dat a sech realiséiert gëtt. An dat ass e Projet, e grouse Projet, deen an zwou Phasen, dat heescht 2011 soll en ugefaange ginn an 2012, 13 soll e weidergefouert ginn. Da gëtt et hei och e Camping an e Yachthafen, déi zanter enger Zäit net méi vun der Gemeng geréiert gi mee vun der Firma Campor. War dat déi richteg Entscheedung, déi Verantwortung aus den Hänn ze ginn? Also fir de Schäfferot respektiv en Deel vum Conseil war et déi richteg Decisioun. Éischtens emol ass et esou, datt de Camping oder d'Anlagen lues a lues veralen. Do misst a sech relativ vill renoveréiert ginn. A mir hunn do a sech e Partner fonnt, deen dis Missioun giff fir is iwwerholl. Dat heescht, déi Suen, déi momentan oder fir d'Zukunft an de Camping investéiert ginn, déi gi vun där Firma Gesellschaft Campor giffen déi iwwerholl ginn. An déi Suen, déi mir normalerweis hätte missen als Emprunt ophuele fir d'Gemeng oder ancien Gemeng Welleschten, dat kënne mer elo dann a sech an déi Partnerschaft eraginn. Trotzdeem verfollegt d'Gemeng nach ëmmer, wat um Camping an Hafe geschitt. Si lo kuerzfristeg do iergendwellech Renovatioune geplangt oder ginn nei Projeten do realiséiert? Also d'Gemeng, déi huet op jidde Fall ëmmer nach den Daum drop, wann iergendwéi eppes gemat gëtt. Wéi elo sinn se am Gaang Sanitärgebaier opzeriiten. Dat heescht, dat Aalt gëtt a Stand gesat a weider ausgebaut fir iwwer eng Millioun Euro, wat net näischt ass. Dat ass een Trakt an en zweete wäert och dono kommen. Dann ass scho geschwat ginn, fir eventuell den Bootshafe fir deen och auszebauen nach. Dat sinn alles, an dann eventuell och ze kucken, fir en Hotel dohinner ze kréien, wat um Waasser schwëmmt. Dat si Virstellungen, déi déi Firma oder déi Gesellschaft huet. A mir si gespaant drop, wat dann déi nächst Joer wäert folgen. Ass och virgesinn, an der Gemeng Welleschten nei Wunnengen ze schafen? Problem ass, an eisen, an eiser Gemeng lei, vun der Surface hier ass se relativ kléng. Dann, wéi ech elo grad scho gesot hunn, mir sinn encadréiert engersäits vun der Musel, op där aner Säit vun de Wéngerten, datt do net vill Auswäichméiglechkeete sinn. Mir hunn is vun 2001 aus un, vun ëm 1.000 Awunner hu mir is elo op 1.500 Awunner erweidert. Mir hunn iewen net allze vill Méiglechkeeten, sief et elo wat d'Bauterrainen ubelaangt, fir Eefamilljenhaiser drop ze bauen. Et ass net wéi, ech soen, mir soen ëmmer esou schéin, hei iwwer de Berg, dat heescht Bürmeringen, déi hunn do vill, vill méi Méiglechkeeten. Dat hu mir net. Dofir musse mir kucken, an den Ortschaften al Raimlechkeeten, fir déi ëmzebauen an do dann eventuell Wunnraum ze schafen.